Exclusive Claveria underbone upi. Underbone. Tatosa Dung Labs kadua. Bisa ba di katulo bi? Ay. Nas Makarini. Jos Makarini katulo. Alasko ikatulo. Makarini dayon ikaupat. Agay ka. Kuara. Kalma na dia, kalma. Ayay. O sige, bakod lang. Padayon. Okay. Ngayon, tatusar niya po na Exclusive Claveria underbone. Alas ko ikatulo. Yung labs ikaduha. Exclusive Claveria. Alas ko lagi ikatulo. Makarini dahil ikapat. Gini, pagpakanin isakto. Alas ko versus Makarini. Ay, pagpalumpik, idol. Basta-basta. Hindi nga po magkapensa na itong idol Dung Labs o Sikit Tatosa. Walang ba yun? Exclusive Claveria ni. Uy! Tuwalisan? Saman? Wala di ay. Sige lang. Exclusive Claveria. Uy! Sige lang. Okay, kita Tatosa lang yapon ng una. Final. Dung Labs si kadua exclusive. Nas Makarini katulo. Ayay, alas ko ikaw pat na lang. Sige lang dol. Lampa lagi dol. Ay lagi bagay. Dung Labs kadua. Okay. Para kitoy. Yan, Tatosa lang yapon. Dung Labs ay magandang tira. Makarini katulo. Grabe ang mga idol na ni Nas Makarini. Jos Makarini. Ala. Wag yun. Bilang pornas kita itong idol Ken. Ken lang yapon ng una. Yan ka dol. Ayay ka. Kapiyansa kay Kintoy. Okay, ala. Ini, ilangakan na itong idol Dung Labs. Ilangakan na, murag pupulog yun si Dung Labs. Ay, kapiyansa dol. Kaya gikupon ka na. Ala. Ha. Para. Ala. Ayay na, wala. Ala ka. Ayay na, wala. Yan na. Dol. Laban dol, ala. Sada kay magandang laban. Tatosa versus Agay, wala. Nakuha na yun. Dung Labs na nanguna. Final. Exclusive Claveria underbone. Kuha. Dung Labs na. Jos Makarini lang yapon ang ikatulo. Si alas ko lang yapon ikaw pat. Okay na dol. Laban na dol. Yan na. Okay, Dung Labs. Kita Tatosa. Napay sa ground. Grabe. Jos Makarini layo na. Kita Tatosa. Dung Labs. Magandang laban na pinakita. Exclusive Claveria. Hindi nga dula. Hindi nga kayo. Exclusive Claveria. Pero dalawa rin yung liyong. Murag mo. Kuwara. Wow. Ayan na. Kabalos. Yan na. Okay. Kapo ni Exclusive Claveria.